Sa. Ka sa ra sema tiko qo mai na veiyasai vuravura, levu sara na namaki tiko mai tau. Rogoci au tiko vavinaka. Ia, rogo vinaka tau. Wa. Isa. Rogo vinaka. Wa. Biuta vinaka na yacamuni. Na wari, e. Seavula na yacamuni karua e tau, e? Na yaca ya e dei tiko vei au tau, io. E, na wari sene, Seavula. Ni gunu vaqara kina na yacamuni tau vaqo, e, na Seavula e kasi tiko vei au. Io. Io, isa. Sa ra levu qo ra sa vakabula tiko mai qo. Sa. Vinaka Lavo. Keirau ni veisautaka qo Lavo, e? Qo, na yaca na karua tau. Veisautaka. Ia. Ia, isa, vinaka vakalevu, ni bula vinaka na vakarogo tiko mai. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko, vinaka vakalevu na nomuni ciqoma tiko mai na kaci malumalumu ena vuku ni veitalanoa ena siga vinaka nikua, e? Vinaka vakalevu. Vakabula sara tiko yani qo i Hawaii vata kei Solomoni, e Atu Solomone. Vei kemuni kece sara na vakarogo tiko mai, vinaka vakalevu na veiciqomi tiko. Isa. Nuitaki ni o ni bulabula vinaka tiko, vakabula sara tiko vei kemuni na sema tiko mai ena veiyasai Amerika, vei kemuni na sema tiko beka mai Australia, sa gole tiko mai qo na vakabula. Isa, vinaka vakalevu sara, ciqomi tiko na vakabula mai na veivanua ni sema tiko mai kina. Ia. Asinate Rasovo, e Sala Lekutu, Naita Silo mai Niusiladi, dou bula vinaka mai Amerika. Isa, dou bula vinaka tale ga mai Niumea. Tau lako tiko mai na vakarogo mai Niumea. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Ratu Jone Tuiqali. Na daru weka tau, vakabula sara tiko qo mai Malevani. Mirise Cati mai Amerika. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai i Viti, Amerika, Australia kei Niusiladi. Vaka tale ga kina veiwasa Pasifika. Vuqa sara tiko era dau vakabula tiko mai Samoa, mai Toga, vica tale ga qo ra vakabula tiko mai New Caledonia. Cava beka na kena ivakavakabula tau? Bonjour. E, bonjour. Isa, malo lelei, talofa lava. Kia orana vei kemudou mai Cook Islands, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Konnichiwa vei kemudou mai Japani. Sa dina tau. Sa ra sema mai qo na veiwekani. Ni bula, ni mata vinaka mai. Qo e yakavi tiko ni siga Vakaraubuka e Hawaii, 5 tiko na kaloko na yakavi, 2 tiko na kaloko mai na Yatu Solomone. Gole tale tiko ga mai qo na vakabula mai Canada. Sa dina. Tau, dua tale ga na wekamuni mai Cuba. Au raica ga na yacana, au kila e yaco sara tiko ga mai Nadroga. Sa dina. Sa dina, vinaka, vinaka Nadroga. Au kila sa vuqa vei ira na weka ena veiyasai vuravura. Eda sa sema wavoki ena veiyasai i vuravura, sa totoka dina, e? Ni da qai gole yani vaqo na dua na vanua sa tiko mai kina e dua na wekada iTaukei. Da qai gole yani, sa da curu taukei yani, e? Qai gole tu mai na matadredredre, na veikauwaitaki, e? So mada ga vei keda da sega ni veikilai tu mai Viti. Da qai gole yani ena rara ni waqavuka, se na vanua cava ga sara. Isa, ni bula vinaka, e? Sa gole tu mai na vakabula. Totoka vakaoti ni da raica na noda itovo vakaitaukei. Ena vanua cava ga e kauti keda kina na Kalou, e sega tiko ga ni yali na itovo ni veikauwaitaki. Totoka, totoka vakaoti, vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai, vaka tale ga kina vei ira na wekada mai Labasa. Au kila ni vuqa vei ira na wekada mai Vanua Levu era sotava tiko qo na dredre ena vuku ni cagilaba e tolu e tarai Viti ena vica ga na vula sa oti, ena vula i Nuqa Lailai, vula i Nuqa Levu, e tarai keda sara vakalevu. Gole tiko yani na veivakananumi vei kemuni kece sara na veivuvale o ni sotava tiko qo na dredre, so na veivuke sa gole tiko beka yani ena veivanua o ni sotava tiko na dredre, ia na veimasulaki ena sega ni cala. Ena gole tiko na veimasulaki vei kemuni me sotavi na nomuni gagadre. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai nikua, marautaka ni tiko e dua na noda vulagi, vulagi taukei, vulagi dokai, eda marautaka ni biuta mai na nona ituvatuva osooso ena siga edai, ka solia mai o koya ka ciqoma na kerekere malumalumu e gole tiko ena yatu Hawaii, ena nona vakaiotaka me keirau mai veitalanoa nikua. Cola vina noqu weka. Sara na cola Bulou, vinaka vakalevu na nomuni veisureti na yakavi vinaka nikua, vakavinavinakataka na yalomasoli, kemuni solia rawa kina e dua na gauna me daru mai veitalanoa, sa vakavinavinaka kina. Vakavinavinaka vakalevu tale ga vua na Kalou, solia vei kedaru na icegu, keda kece na vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua, me da mai veirogo domo kina. Sa vakabula tale ga vei keda kece na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, cola vina, cola taucoko, me noda tiko na kalougata mai vei Tamada sa cecere sara. Vinaka. Sa vinaka, vinaka, noqu weka. Vei ira na vakarorogo tiko mai nikua, noqu tau, na rairai daumaka me tekivutaka na nodaru veitalanoa. Keirau ga ni o ni vakamacalataki kemuni vei keimami, na vanua ni cavutu mai kina, na vanua beka o ni susu kina, se na nomuni koro ni vasu. Vaka tale ga kina na vanua o ni vuli kina, ena nomu se qai tubu cake mai me yacova mai na vanua o ni sa yaco tiko kina ena gauna nikua. Vinaka vakalevu tau. Vinaka Bulou. Ia au susu mai Sucu, susu mai Nadi, na taudaku ga kei Denarau, dua na vanua ni teidovu i kea. Susu tu vei rau na tukaqu, na buqu, rau tubutubu nei marama tinaqu. Rau mai Nadroga. Ia au sucu tu, au sucu tu ga vei tinaqu se gone vuli, sa kune kina o yau. Sa mani tu ga, susu tu vei rau na tukaqu kei na buqu. Gauna ya na gauna dredre ni tubu cake mai ena teidovu. Dau sotava tu na gauna ya na ka da sotava tu na gauna qo, veitarataravi na cagilaba. Ia dau sotava tu ga Yasavara. Na Yasavara ga dau soli sara yani vei iratou mai na sauca. Dau vaka e dau mai veitalevi wavoki tu ga neitou yasayasa. Ia sa da mai raica na gauna qo sa vaka e sa veisau, ratou sa lai veisiko tale ga vei iratou noqu tau mai Ra, sa mani yaco sara vei iratou na dreu mai Vanua Levu. Ia da sa mai raica tiko qo na veiveisau ni draki, na veika sa yaco tu e vuravura. Au susu tu mai kea, au vuli mai Nadi District. Nadi District School mai Nadi, yasa ni Ratunavula. Oti na vuli na kalasi dua yacova na kalasi ono, sa mani gole yani Ratunavula. Au lai form one, form two, kalasi vitu, kalasi walu i kea na gauna ya, e se levu na district school, yaco ga i na ono, o sa mani lako sara i Ratunavula. Dua na gauna vinaka ni susu tu mai Nadi baleta ni e sega ni tikotiko vakoro, e tikotiko va, dau tiko na dauteidovu mai na veiyasana kece e Viti. So sa veivuke sara na buli ni veiwekani vata kei ira mai na veiyasana, vata kei ira tale ga na veimatatamata ko ra teidovu tu. Veivuke tale ga na raica na gauna ya na ka e rawa mai na qele. Dina. Qele baleta ni lisitaki na qele, e sega ni qele eda taukena me rawa tiko mai kina na ka, baleta me rawa kina na bula ena veigauna. Au vakavinavinaka niu rawa ni tubu mai vaya, e veivuke sara ga e noqu bula, au qai dau raica lesu na gauna nikua. Na noqu bula e veivuke sara ga na noqu susu tu mai vaya. Au sa mani oti, au sa qai lai vuli dua na koronivuli kai Idia, dua na ka e yaco ina gauna ni vuli mai Ratnavula, au mai bilita kina, kau sa mani vakacegui mai na vuli kea. Ia qai dau raica lesu e dina, da raica na dredre, e veivuke na dredre, na bula kaukauwa, na gauna da sa levu mai kina, da sa mai saga na noda bula. Io, na vuli tiko oti au sa mani qai sa biubiu tu mai vale, baleta niu sa rere tu na ka sa yaco mai vei au koronivuli, au sa mani lai tu ina loma ni tauni, veimurimuri vata kei ira na gone yalewa, cauravou, ra wavoki tu i tauni, keimami sa moce tu ga ena saqata ni gaunisala. Oti, ratou sa ra oca sara ga na ovisa na veika ra dau rogoca baleta na ka au dau vakayacora, qo qai se qai yabaki 13. Sa mani ratou qai tukuna vei au. Dua na siga, ratou sa tukuna, raica, iko sa na lesu tale i nomudou vale, ke o sega ni lesu i vale, io, keitou sa na kauti iko ina siteseni mo na lai sogo. Au vaka au rere vakalailai, e yali vakadua na noqu via vakaukauwa tu na wavoki, na lako vata kei ira na noqu ilala. Au sa mani vamalumutaka ga, au sa lako i vale. Oti ya qai dua tale na ka e yaco, yaco ya au sa mani lesu tale na vanua ga au dau tu mai kina i tauni, na veisaqata. Kau sa qai yaco i kea na dua na butako vakaitavi kina, ka keitou sa tini sara ina mataveilewai, au sa mani lai curu sara i valeniveivesu mai Natabua. Yabaki 13, yabaki 14, sa qai tukuni vei au meu lesu tale i vuli. Koya sara ga au sa qai vakasamataka tu meu lesu tale i vuli. Qo na tamata sara na vosa, na tukuni vei au, no, na lako tu i, sa lako tu vakaveitalia, sa sega ni macala tu na ka e cakava, na qai lai rawata vakacava nona vuli. Kena ikarua, sa qai vakasamataka tu, keu na lako na koronivuli cava ena makutu mada ga me tauri au tu. Na noqu, na kequ, sa tu na noqu tukutuku ni sa lesu mai valeniveivesu. Ia au sa mani vakarorogo ga, ina au sa lesu tale i vuli, koya sara ga au sa qai mani lai vuli, sa qai lai vaqara koronivuli, katolu ni koronivuli lako kina, sa qai vadonuya vei au principal meu lai vuli. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni vakarautaka e dua sara ga na idabedabe sa vo tiko ina loma ni kalasi ya meu lai tiko kina. Au qai dau raica lesu na loloma ni Kalou kei na nona tuvatuva ena noda bula, na noqu bula mada ga. Na vanua au sa yacova mai me qai veilaveti mai kina me yacova ya. Oti au sa mani qai lai vuli, koronivuli kai Idia qo, koronivuli lailai toka ga mai Nadi, na Nadi Sangam. Au sa qai lai form 3, form 4, form 5, qai form 5. Au qai lai tukuna, au se bera ni kalasi 1 sa matemusu na buqu. Sa matemusu, keitou ga dau tu. Qai sa matemusu na buqu, sa tinaqu sa vakawati tale, sa tiko ga nona itikotiko, sega ni tiko vata kei keitou. Io, dredre sara na gauna ya, io, dua na ka au vulica mai nona bula, e dina ni, baleta beka ga ni marama ni Nadroga, dina ni sa matemusu tu, sa dredre na bula, ia e se yadra ga vakamataka ena 4 na kaloko mama ni 4, me vakarautaka na noqu lako i koronivuli, me veivuke, me tukaqu, nona lako ina iteitei, me kua ni dua na ka me cala. Au vulica sara ga mai vua na nona bula, ke sa rawa ni rawata o koya me qaravi au, kena ibalebale au rawa ni rawata na ka kece ga. Au qai mai raica tiko na vosa ni Vola Tabu, na tamata ke vakabauta na Kalou ena rawata na ka kece ga. Io. E vuli tale ga mai vua na nona bula, na bula ni valiuca na Kalou, qarava na Kalou vavinaka. Dina ga sa tu vua na mate, ia e kaukauwa sara, e bulia cake na bula ni vakabauta, ni na rawata tiko ga na nona itavi. Ia. Koya na ka au qai bula tu mai kina, au qai dau vakasamataka na bula. Kena ibalebale, veitalia na ka e yaco vei au, ena rawa. Na rawa ga na ka kevaka au sa vinakata meu yacova, se meu cakava, ena rawa. Io. Meda dei tiko ga ena ka eda gadreva ni da na cakava. Au sa mani qai lai, sa mate musu ruarua tale ga, sa mate musu tale ga na tukaqu. So, rau sa tu i loma ni vale, ia donuya tiko na gauna sa matai ni vuaviri i Viti, na 1987, dredre na bula, sega na basi, dau taubale mai, mo dau lako mai tauni, me mai voli valalai na suka, na falawa, da mai laini tu ina sitoa, baleta wili sara ga, dua na tamata, dua na 2 na kilo beka na suka kei na falawa. Na gauna ya sega sara ni levu na voli raisi, se da kana ga na tavioka kei na kumala, na cava so e tu. Io, koya mo oti au sa qai lesu tale i vuli, na gauna ya ni keitou kauta tiko ni yabaki ni New Zealand School Certificate exam. Io, dau kila tu dau dredre na duidui sara mai na Fiji Junior na Form 4, me da lako ina Form 5, sa dau, io, na ka ni vuli e vaka e tubu cake vakatotolo, e. Io, dredre, vinaka, mai, ia, vakavinavinaka na Kalou, mai rawa na vuli ya. Oti ya, sa mani lai Form 6, qai Form 6 ya, au sa kila tu ga o yau ni sa na oti ga na Form 6, meu sa na vaqara noqu cakacaka baleta meu qarava na matavuvale. Au sa liutaka sara tu ga na matavuvale ina gauna ya. Dina ga ni da se gone tale ga, se na vinakata mo cakava eso na ka, se vagonegonea, io. Lako vata tu ga, lako vata tu ga. Lai Form 6, Form 6 ya, na gauna sara ga ni veitarogi na loma ni yabaki, na mid-year exam, sa mai leqa na buqu. Vaka sa dua na ka levu sa mai yali vei au, baleta ya na dua keirau veivolekati sara, kila vinaka na dredre au sotava. Au raica tale ga na bula ni nona loloma vei au, e. Io, sa qai, sa mani, sa oti, sa mani tiko, sa kila sara ga e dua na ka levu sa yali vei au. Au sa qai dau noqu cakacaka tu masu lo, au dau wawa tu na veivuke me yaco mai, e. Sa mai dabe na university entrance exam ina vula o Okotova, Noveba ni yabaki ya, sa mai rawa na vuli, sa oti sara ga au sa tekivu sa lai vaqara cakacaka. Dua na ka yaco i vale, au sa mani qai cemuri i vale. Sa dua sara na vosa sa mai tau, sa dredre sara noqu ciqoma, au sa mani biubiu sa gole. Au sa baci gole ga na vanua au kila, ra tiko kina o koya ra kilai ira ina veisaqata i tauni. Sa qai mani keirau sota dua na marama. Vinaka na nona bula, marama ni Kadavu. Cakacaka tu i Nadi. Sa qai kauti au o koya i nona vale, lai tu kina. Me yacova sara ga e dua na mataka, yabaki tarava sa mai tukituki i matanivale. noqu qasenivuli, form teacher ni form 6, me tukuna vei au, na yacamu sa volai tu ina pepa qo nikua, mo sa lai, sa soli vei iko na scholarship mo sa lai vuli university. Au sa qai raici koya, qai raici balavu tu. Qai vaqo koya, cava o raica tu mai kina, iko donu mo marautaka. Au vaqo, ia, e sa sega ni dua e rawa ni qaravi au, au na lako vakacava university. Ena sega ni vodovodo, sega na. Qai vaqo koya, lako mada, lai tukuna vei tukamu, oti ya ke dua na ka qai lesu tale mai vei au. Au qai vakavinavinaka, au qai vakavinavinaka vua na Kalou, lako lai tukuna vei tukaqu, sa qai so na ka saga o tukaqu, sa qai soli vei au, veivuke mai, nona italatala, nona valenilotu. Au sa qai lako tale vei noqu form teacher, sa qai vakuria. Koya sara ga ya sa qai kauti au tu university, meu lai foundation, rawa kina ivodovodo mai Nadi, Suva. Au sa mani lai taura na ivola, au sa lako sara university. Koya na vinaka tale ga koya na veiwekani yaco tu mai, e buli tu mai na vanua ni Teidovu. Qai dua na marama ni Cicia, sa qai mani sega na veiwekani, ia sa veiwekani tu ga na tu vata, koya sa qai bole tu me kauti au i university. Koya sara ga ya sa lako yani ya, sa vakavinavinaka vua na Kalou ni sa qai lai tiko na matai ni yabaki na foundation, keimami tiko mai i Nasinu, qori keimami tiko vata o Ratu Jone mai Melbourne, o nomudou ta, keimami na yabaki vata mai university sa, io, na gauna ya mai Nasinu, keimami dau tiko kina. Io, sa mani toso sara, toso sara na vuli, sa toso sara na vuli torocake. O yau nanuma tiko ga, au dau taleitaka meu qasenivuli. Au qai nanuma tiko ga meu lai vuli qasenivuli. Oti ga sa mani dua ga na veikau, sa qai raica tiko ga qo na veikau ni Kalou. Me lai vulica na vuli fika na accounting, vata kei na ka ni bisinisi na economics. Io, sa mani qai, koya sara ga ya, sa oti, sa lako tu ga na vuli, sa oti na vuli. Se bera ni tauri ivola, ratou sa vei kerekere mai o liuliu mai na FIT, na gauna ya, se FIT, meu lako mada yani lai raici koya. Au vakavinavinaka vua na Kalou, baleta niu sa vakasamataka tu, sa sega ni tauri ivola, sa oti na tolu na yabaki na vuli, na caka koroi, qo me na lai saumi na isulu ni tauri ivola, na graduation gown. E sega sara tu ga vei au na ilavo. Au na sega ni rawa ni lai rawata e dua na ka. Ia, sa masu tiko ga. Sa mani qai, sa vakarautaki sara ga na Kalou, vakarautaka noqu cakacaka ya, ni se bera na tauri ivola, na ilavo ni veisaumi sa bau rawa mai kina, sa qai lai saumi rawa kina na kena saumi na isulu ni graduation, sega ni dua e tiko rawa mai vale ena graduation, baleta na tauri ivola, baleta na mai vale. Io, sa vakavinavinaka tiko ga vua na Kalou na ituvatuva, au mani lai tiko sara na nodratou vale, dua na, o keitou vuli vata, na kilai koya vinaka, turaga ni Tailevu. Dau levu sara na ka e dau tukuna o Simione Sevudredre. Au sa mani qai lai tiko sara i nodratou vale, au vakavinavinaka kina na gauna tekivu cakacaka kina, na koya na veiwekani mai koronivuli sa toki sara i kea. Sa mani lako ia tiko na cakacaka me yacova. Oti ga e tolu na yabaki noqu cakacaka, sa soli sara vei au mo sa lai liutaka na vanua ni volitaki sea kei na vanua ni volitaki, na vakacuru ilavo, na unit trust kei na stock exchange. Au sega vakadua ni tadra lima meu sa na lai veiliutaki kea. Vica lesu au vakavinavinaka vua na Kalou, e dina dredre na ilakolako mai. Ia o koya na veiliutaki ena matavuvale, ena gauna rau mate musu ruarua kina na tukaqu kei na buqu. Sa dua na veivuke ya, na vuli, na ka ni veiliutaki kea, kei na dredre o sotava mai, na curu mai valeniveivesu, na qai lako tiko lai qarava na ilavo sa rere tiko, vakasamataka tiko, qo na ilavo ni tamata lewe vuqa ke sega ni maroroi vinaka, io na rawa ni tini valeniveivesu, sega ni via lesu tale i kea. E veivuke sara ga ena noqu mai cakacaka. Ia sa balavu noqu mai vosa tiko, mo gudu mada i kea, Bulou, io, vosota. Totoka vakaoti, e rauta tiko ni 166 era vakarorogo tu mai qo na mona livaliva ena veiyasai vuravura. Gole tiko mai na Vakabula, e vica qo era kilai kemuni vinaka. Dua qo Roni Qalo. Roni Qalo, e vakabula sara tiko mai qo vei kemuni tau, tukuna o koya ni kena tauyavutaki na cell group mai Maqalevu, mai Nadi, ena nomudou vale. Dua tale beka e cavuta tiko beka mai na marama tubumuni o Tai Reveka. E vica na veiwekani gole tiko mai qo, Tai Erami kei Tai Reveka. Isa, e vakamacalataki tiko mai o Suliana Nanovului, ena nona tukuna tiko mai ni o rau na nomu qase, e rau solia na qele ena lotu Wesele e mai Nadi. Isa, dua na ka na nodra marautaka tiko mai na vakarogo tiko mai nikua. Vuqa tale ga vei ira eda vuli vata mai USP, era vakauta tiko mai qo na nodra vakabula. Wili tale tiko ga kina turaga naita Jone Batiwale, na turaga kilai levu ena vanua ni wili vola ena University ni Ceva. Eda kila ni da lai vaqara ivola, ke da sega ni kunea na ivola, da gole ga vei naita Jone. Naita Jone na kila tiko na vanua e tiko kina na ivola eda vaqara, e. Totoka vakaoti tau na nomuni wasea mai ya, na nomuni talanoa rogorogo vinaka, na dredre o ni lako curuma. Da qai raica na, me vaka o ni sa tukuna mai ya, e, na vanua kece o ni lako curuma, e vaka tiko e dua na ikabakaba, e. E vaka toka dua na ikabakaba. Na veika kece dredre eda sotava, e vaka me da buli tiko, se vaka tiko beka na tulikuro. Au na vakayagataka na tulikuro baleta ni dau kilai kina na wekadatou mai Nadroga, e, na tulituli, e. Da kila na kuro e, se na tete, e ka malumalumu. E na kena vaka ga na liga ni Kalou na nona buli keda. E, da sega ni da taucoko. E vakaibalebale tiko na vanua eda lako tiko kina tau, e. Totoka, totoka. Ia na nomu sa gole yani ena tabana ni sea, ena unit trust vata kei na stock exchange. E tukuni tale ga ena loma ni oti beka ya, o ni qai gole tale ga mo laki deputy head of graduate school and business ena University ni Ceva. Rawa ni o vakamacalataka mada na tadrua ni gauna ya ena nomu sa tekivu yacova yani eso na itutu lelevu. Au kila tau rawa ni tukuna e levu vei keimami qo, keimami na raica cake tu yani, se keimami na tatadrataka tu. Ia, o kemuni tau, o ni laki taura sara ga na veitutu lelevu vaya. Na cava mada e lako tu na nomu vakasama tau? Me vaka na nomu sa laki lako yani na vanua ni sea, o tau mani laki curu yani ena University ni Ceva. Rawa ni wasea mada. Vakalevu Bulou, bera mada na noqu lako meu lai cakacaka ena makete ni sea, na gauna ya se yacana kina na Suva Stock Exchange. Au a matai ni noqu cakacaka ya ena FIT. Baleta ga ni dau vinaka tu ga meu noqu qasenivuli. A lako mai na, ni na vakasamataka tau na gauna ya se qai tauyavu tiko kina na office ni VAT, na vakacavacava, na value added tax, se qai ka vou tiko mai kina, a tukuni vei au meu lai cakacaka kina. Sega, o yau sa vinakata ga meu lako i na FIT. Oti au sa mani FIT, au sa qai mai vulica i kea, kevaka ni me kau vinakata me vinaka na noqu veivakatavulici ena rara ni bisinisi, meu lako mada meu lai tovolea na cakacaka ena bisinisi. Au sa mani qai, e rua ga na vanua au apply-taka, ina baleta ni vaka au lako tu ga ina vanua ni bisinisi ni lavo. Au sa qai biuta kina noqu vale ni kerekere na Housing Authority vata kei na Fiji National Provident Fund. na vanua ni lavo musuki. Mai kea au sa qai, o Talita, au sa mani qai liu mai na macala ni lako i na noqu kerekere, vale kerekere na FNPF. Au sa marau sara, au sa mani lako kina. I kea sara ga sa tekivu me yavalata na yaloqu me baleta na tubu ilavo. Niu sa raica sara tu ga na lailai ni lavo me baleta vei keda na taukei eda vakacuruma, kevaka sa mani cakacaka tu na levu ni mai tauri lesu tiko na ilavo, na withdrawals. E yavalata sara ga na yaloqu i kea. Baleta niu raica tiko na noqu tubu cake mai, na buqu ya, meu lesu tale mada, na buqu ya dina ni tauvimate. Ia e dolava e dua nona sitoa lailai mai na vanua kei au tubu cake mai kina. E dina ni vaya keirau ga dau qarava na nona sitoa. Ia na tubu kece ko dau vavulici au. Ra vakasamataka na gauna ya, se dau tiko na 1 na sede, na 2 na sede, na 5 na sede. Ia me dau biubiu vata me qai dau lobi na kena pepa, se me roltaki na, ni se bera ni lai vakacurumi na baqe. O koya dau wasea sara ga na tubu, maroroi, na ka e lako na baqe, e sega vakadua ni tara me yacova ni sa dua na ka vou e vinakata me na volitaki na sitoa, qai lai voli mai. Au sa vulica tiko mai kea na bibi ni maroroi lavo. O koya qai lako mai qai mai raica i na Fiji National Provident Fund na levu ni kere ilavo, na withdrawal sa dau lako tiko mai, da raica ga ra laini tu ga vakalevu na itaukei. E qai dau yavala sara tiko na yaloqu baleta ni sa matata tiko mai i loma ni FNPF ni vinakati me ra vakatavulici na itaukei ena maroroi lavo. Au sa kila tale tiko mai na gauna ya na veivosaki mai na Fiji National Provident Fund ni sa na dola vakalailai na FNPF me ra na taura na tamata eso nodra ilavo me ra na rawa ni lai vakacuruma i na veivanua ni maroroi lavo tale eso. Oti gona au sa mani qai vinakata meu cakava na vuli torocake ena maroroi ilavo kei na vakatuvi ilavo. Ia sega tu na vuli ya mai na University ni Cava ni Pasifika na gauna ya, ya na finance tu ga na accounting. Koya gona au sa qai vinakata tiko kina meu cakava, au sa mani lai caka sara, sa toso cake so na vuli o koya sa tiko rawa mai university, gauna me sa lai caka kina na vakadidike, na research paper, sa sega sara ga na ka e tiko me rawa ni na lako mai kina na tukutuku me rawa ni vakadikeva, me volavola kina. Sa qai noqu gagadre meu sa lako mada ga meu sa na lai cakacaka i na loma ni vanua ni cakacaka me vaka na makete ni sea se na unit trust. Qai vavinavinaka vua na Kalou ni a liuliu tiko ni matabose i na makete ni sea, na stock exchange vata kei na unit trust, o Lionel Lee, ko na turaga ni China a dau veiliutaki tu na FNPF. O koya ka sa veikilai tiko mai kea vata na cakacaka kei na dau ia na veitalanoa. Sa qai mani rawa. E ono eratou apply taka na, keimami apply taka na cakacaka ya. O ratou na le lima, o ratou sa tu vinaka nodra cakacaka, ra sa kila vinaka tu na cakacaka, ra buta vinaka, ra tu i na baqe, na baqe ni lavo, na Reserve Bank, ra tu i na baqe, sa qai, ia na Kalou ga sa qai laurai me qai lai soli tu vei au o koya se bera ni dua na kila vakacakacaka se cakava mai na tikina ya me qai lai veiliutaki kina. Au sa vavinavinaka vua na Kalou, sa qai lako mai kea na makete ni sea dau tu ga ena baqe ni veivakatorocaketaki na Fiji Development Bank. Baleta tale ga na gauna ya o na turaga Prime Minister sa bale, o Qarase, o koya a manidia liuliu, managing director ni baqe ni veitau vakatorocaketaki, ratou sa mani lai qarava tiko ga ya. Ia sega sara na veivoli. Koya ga dau qai via volitaka nona sea, vaka ga i liu na gauna ya, ke volitaka nomu qele se dua na motoka, o volavola vei ratou na taba ni tabaka na ivola, Fiji Times, me ratou qai tabaka ena ka me vinakata, ia vaka tu ya. A sega tu na makete me ia kina na volivolitaki. Au sa mani qai lako yani, sega tu ni kila vakadua na cava na, kila tu ga na ka e volai tu ina ivola. Me sa qai lai caka ya. Io, e sega wale ga ni makete ni se, rua na kabani me qai qaravi ya. Na kabani ni Unit Trust of Fiji. Ya na kabani duadua ni maroroi lavo ni Unit Trust e tu ena gauna ya i Viti. Rau na kabani ruarua qo rau se tauyavu ena 1978. E vadonuya na bose lawa e Viti na 1974 me rau tauyavutaki. Qo ko na oti mai ni sa soli lesu tale mai, ni sa soli lesu mai o Viti, sa tuvakataki koya. Qo ya me tu vata kei na ituvatuva ni kena vatorocaketaki na noda bula vakailavo. Ia. Io, e taura e dua na gauna sa qai mai tekivu ya na 1978. Meu sa qai lako tu yani o yau, meu qai lai manidiataka tu, veiliutaki tu vei rau na rua na kabani lelevu qo, me nuitaki tu me na veivuke na kena tarai na bula kaukauwa ni bula vakailavo ni tamata yadudua, baleta ke sega ni da rawata na bula maroroi lavo na tamata yadudua, na sega ni rawata e dua na ka na noda matanitu. Baleta o keda ga da lewena na matanitu, o keda ga da cakacakataka na matanitu, o keda ga na rawata na ka me baleta na noda dui matanitu. Ia. O ira na lako mai na me veiliutaki na politiki, era veiliutaki wale ga. O keda na lewe ni vanua, o keda na taukei ni ka e nona na matanitu, me vukei kina na cicivaki ni matanitu. Au sa mani qai tiko i kea, au sa mani qai lako, au la vakau ina makete ni sea mai Australia, na Australian Stock Exchange, meu lai raica mada ga na kena caka. Io, o ratou na makete ni sea mai Australia sa vica vata mai na yabaki, 10 na yabaki na nona cicitaka tu mai. Na ka kedatou qai via tauyavutaka tu ya, ratou sa guilecava, o ira na qai cakacaka tu ya era sega ni kila caka vakacava na gauna ni tekitekivu. Sa qai lai ia na vadidike, na vaqaqara. Sa veivuke tale tiko ga ena ka ni vuli o koya caka tiko. Sa mani qai caka mai, sa qai mai tokitaki na vanua ni volitaki sea kei na Unit Trust mai na baqe ni vakatorocaketaki mai Viti, na Fiji Development Bank mai Suva, me lako i Taikadua ni gaunisala, na FNPF Place. Se qai tara oti ina gauna ya. Vei keda na dau tubu cake mai Suva, na vuli mai na university. Dau kila ya na vanua ni volitaki, na volitaki palusami kei na toa, dua na qiqi lailai dau tiko i kea ena bogi. Io, koya oti ya sa mai tara i kea na vale levu. Sa mai tara i kea na vale levu, keitou sa qai lako kina. Gauna qo sa tiko kina na vale ni kana ni Japani, na Daikoku. Ia, a Unit Trust i ra, a Stock Exchange i cake. Sa qai mai tekivu i kea volitaki sea. Sa qai mai ra sega tu na lawa kei Viti me vauca na volitaki sea. Sa tekivu rawa mada ga. Tekivu tiko ga na Julai 1996. Caka tiko kina matai ni volivolitaki sea, tiko i kea na ka e yacana tiko vavalagi na trading floor. Na ka ga au sa bau vulica rawa mai Australia, sa qai mai caka i kea me vatautauvatataki na ka da rawa ni cakava, sa qai tekivu. Tekivu ya, qai vula o Tiseba, sa qai vadonui tu na matai ni lawa me qarava na volitaki sea kei na vacurui lavo. Se yacana vakavavalagi na capital markets. Koya oti ya sa qai mani lai yabaki tarava sa qai duri kina e dua na tikini matanitu me va na kena maroroi na nodra ilavo na tamata ena lawa. Baleta e dau tu ena bisinisi qo na tamata ko ena vinakata ga me taura ena tini kina butako. So sa mani qai mai tekivu, e yacana tiko na Capital Markets Development Authority, na CMDA, a dau tiko tale ga na FNPF Place, sa qai mai tekivu i kea, sa qai toso. Sa qai toso na ka qo, sa qai cici, sa qai levu na tamata, na Unit Trust of Fiji, na noqu gauna taura kina, 19, 96, tikitikivu ni yabaki, a 9.3 na milioni na ilavo sa tiko rawa, tekivu mai na 1978 ki na 1995. Ia na loma ga ni 12 na vula, gauna sa tou sa mai cicivaka kina, sa toso cake sara na ilavo ki na 21 na milioni. E levu sara ga na ilavo e tu mai na vanua ni tei niu, mai Savusavu, mai Taveuni, vanua valakova. Vakasamataka dua na vale au lako yani kina, dua na turaga sa qai lako ko, io, au ko sa ga qo ga o waraka tiko. Sa donu vinaka sara ga nomuni talanoa, mo leko toka mai na ilavo. Kau mai na ilavo, e tu ina plastic, qo ina ruku ni meteresi. Keda rogoca tu ga, dou wilika tu ga na ilavo dou tu ruku ni meteresi, qo e kau sara ga mai plastic, o se rawa ni vakasamataka tiko ga ka dromodromo, sa qai tauri mai na ilavo. Au surusuru sara ga na levu ni na nona sa wili na ilavo. Na ila ko na 1 na dola i liu, sa wili mai qo. Ko na ilavo sa maroroi tu. O koya tukuna vei au ni o koya sega vakadua ni vakabauti ira na cakacaka ena baqe. Sa lako yani o yau vata ni taukei e vakabauta, qai cakacaka vata kei na baqe ni vakataucaketaki na Development Bank, kei ratou na nodratou tabana ena vei, oya mai voleka mai Dreketi, o ratou na tu mai kea ratou vakauti au vei ratou. Ya na levu ni lavo a tu vei ira na noda ra, ena gauna ya sa qase na turaga qo, e maroroya tu. Kena ibalebale, na bula o keda, na bula ni maroroi ka, o sega ni kila ga e mai yali vei na bula ya ni maroroi ka. Sa mani oti ya na stock exchange kei na unit trust, sa tubu rawa, sa tubu cake sara. Mai na stock exchange a va ga na kabani a dau volitaki tu i kena, kena share. Ni oti na kena mai tekivu ya sa mai 16 na kabani sa volitaki kena share. Matai tale ga ni kabani e volitaki vakadodonu na kena share ena makete ya na Fiji Television. Au vakavinavinaka kina baleta ni gauna ya a share levu duadua na kabani noda na yasana 14, vata kei, io, na yasana 14, ina Fiji, na Yasana Holdings. O koya a 51 na pasede nona share ena Fiji TV. Io, sa vakavinavinaka niu raica noqu makutu kei na noqu, taumada noqu yalo, na yalo ni via vukea na kawa iTaukei ena vamaroroi lavo, ena vakatubu ilavo kei na bisinisi. So na ka vaya sa mai rawa ni veivuke kina na kena tauyavu. Oti au sa mani qai lako, sa levu, sa ra qai mai vavulici me ra veiliutaki, sa ra qai mai veiliutaki, au sa mani lako yau. Au sa qai lai vulica tale mai vakavinaka na veika au sega tu ni kila me baleta na maroroi lavo, na vakatubu ilavo, kei na veimataqali tale eso i Australia. Oti, a donuya sara na vuaviri na yabaki 2000, oti mai na vuli, a ratou sa solia vei au na vanua ni volitaki sea mai i Australia meu sa cakacaka vei ratou. Me na veivuke na, me baleta me rawa ni veivuke vata kei ratou na matanitu Australia, na veivakatorocaketaki ni ka me baleta na sea ina Pasifika. O sa, ia na yaloqu e sega ni duavata. Au sa raica tu na dredre mai Viti, sa tu na ilavo mai kea, sa soli tu vei keimami na soli na neimami scholarship na matanitu Australia na gauna ya, e so, kevaka era via tiko mai, me ra rawa ni tiko mai. O yau via lesu ga mai Viti. Au via lesu ga mai Viti. Au vakavinavinaka ni oti au lesu mai Viti, dina dredre, ia sa qai oti e dua, e vica tiko na vula ena noqu tiko ena stock exchange. Au lesu mai sa mai veisautaki na yaca ni stock exchange ki na South Pacific Stock Exchange. Sa mai caka na veiveisau, sa levu na lawa sa lako mai, au sa kila, sa yacova tiko mai ya na gauna meu sa toso kina, baleta o yau, au na sega ni vinakata me levu na ka me na dreti au ena kena vakatorocaketaki na noda maroroi lavo, baleta ni sa levu na lawa. Me lako ga mai e dua e dau vinakata me cakacaka ena loma ni lawa kece tu. Au vinakata meu lako na vanua me tauyavutaki kina na ka, ra vakatavulici ira me ra cakava, biu na kena cakacakataki vakamatata, soli vei ira, mani toso sara. Sa mani lako sara mai na me kena mai tauyavutaki na Fijian Holdings Unit Trust. Sa oti au sa mani kerei sara o ratou na veiliutaki meu sa lako, sa mani soli noqu ivola mai na Stock Exchange, au sa lako meu lai tauyavutaka na Fijian Holdings Unit Trust. Sa mani lai tauyavu na Fijian Holdings Unit Trust na yabaki 2000, lako kea 2001, tekivu ya 2002, keitou tekivu ena sega, gauna qai oti kina, ena, e a oti tiko na vuaviri, tamata tukuni dredre na bula. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou baleta niu kila mai au na dredre ni tubu cake mai, sa sega ni dua na ka e dredre. Toso cake, so veivuke sara, me da raica tiko ga ni na rawa dua na ka. Sa mani biu kece na ka, sa cici vinaka, oti e tolu na yabaki sa voleka ni 5 na milioni sa tiko ena ka e maroroi, na ka e vakacurumi kina na ilavo, sa levu sara na kawa iTaukei. Kei ira tale ga na sega ni, era dui mataqali tamata ra mai vakacuru ilavo i kea. E a na vu sara ga ni kena mai tauyavutaki na Fijian Holdings Unit Trust, but ni na kila tiko tau na Fijian Holdings, o keda ga na iTaukei volai ena ivola ni kawa bula, e rawa ni vakacuru ilavo ena Fijian Holdings. Ina Fijian Holdings Unit Trust e dola na tamata raraba. So sa ra mani raba, sa raica tiko mai ira na kaukauwa ni kena cici vinaka na Fijian Holdings ena gauna ya, era via lako tale ga mai me ra duavata kei keda, me ra vakaitavi kina. So oqo sara ga na vanua era rawa ni curu mai kina na Fijian Holdings Unit Trust. Sa mani oti ya, au sa apply taka sara na tutu ni CEO ena Fiji Television. Sega tu na ka au kila ena rara ni kacivaki ni vakau itukutuku. Io, au sa raica ga baleta na ka, o cei e taukena na kabani. 51 na pasede e nona na yasana kece o Viti. Au sa mani biuta tu mada ga yani noqu ivola ni kerekere. Baleta niu raica ni gauna ya, gauna tabakina na cakacaka, e yacana tiko CEO designate. Au kila sara ga qo na CEO me lai vuli tu vakawawa. Au sa mani qai kaya, o, sa tovolea mada ga. Io, vakavinavinaka na Kalou ni sa lai tadola na katuba ya, sa mani lai matai me kaiviti me veiliutaki ina Fiji TV. Eratou veiliutaki tu ga mai na kai valagi mai Niusiladi. Au sa vakavinavinaka sara na lako ya, lai levu na ka au lai vulica, kei levu na ka veisautaki. Keitou sa mani lai noqu tiko i kea, sa lai duri kina na Sky Pacific. Keitou sa mani yacova yani kina na 14 na matanitu e vuravura, e Pasifika, me rawa ni kina Fiji TV. Keitou sa mani lai volia sara na kabani ni kakaburaki mai Papua New Guinea, na MTV. Toso sara na kabani, a gauna taura kina na kabani dau rawata tu ga 15, 16 na milioni, matai ni yabaki, karua ni yabaki a tu kina, keitou sa yacova sara yani na 25 na milioni na ka keitou cakava ena dua na yabaki. Au sa raica tiko na veivuke ni cakacaka sa toso sara. Oti sa mani mai caka na vuaviri ni 2006, na Tiseba, au veiliutaki sara tu mai au na Fiji TV na gauna ya. Sotava na gauna dredre, baleta na veika ratou sa mai cakava na sotia. Io, cakacaka tiko ga, ia tiko na toso, vakarautaki tiko na kabani. Baleta na ilakolako oqo, e dua tiko ga, e dua ga noda gauna, dua na vanua, oti ya meda sa toso yani. Meda ia ga na vakarautaki ira na muri mai. Baleta ga ya na keda irogorogo duadua ga ena tu mai, sega ni noda ka ni vuli, sega ni veika da rawata, koya ga ya, na cava da rawa ni solia lesu vua na vei ira na noda kawa era na qai muri mai. Au dau, dua na ka au dau marautaka ni dau rai lesu na levu ni CEO kei na general managers e Viti. Au cakacaka vata kei ira, au vakavulici ira ena gauna oqo. Ya, na ilavo e sega vakadua ni sau. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ni solia tu vei au meu na itavi ya, meu kei na icegu meu rawa ni vakaitavi tu kina. Sa mani tiko yani na noqu konitaraki me oti na 2009, qai 2008, tou sa tukuna mai vei au e USP, e dua na cakacaka sa tiko qo, sa caka na neitou vakadidike, ratou lako mai, ra mai tuba, vaka na external audit, mai caka na neitou porokaramu, na tamata e tale ga ko sa cakacaka mai, ia sa rawata mai na kena vuli, me mai veivakavulici ena MBA program. Au sa mani biuta noqu ivola, au vakavinavinaka ni qai bera, se bera tiko ni oti e vula ono ni noqu cakacaka na Fiji TV, sa au sainitaka noqu konitaraki vou ina USP, au sa mani solia kina noqu ivola vei iratou na board na Fiji TV, iratou na matabose cake, meu sa na sega niu na kerea tale noqu tiko ena Fiji TV. Au sa tukuna tale ga sa tiko oqo o ira era sa rawa ni veiliutaki. Au sa na gole. Koya au sa mani gole sara yani, au gole i USP meu lai senior fellow in finance in MBA program. Ia lako ga yani valega sa lai soli vei au na deputy director of the, ni MBA program na Graduate School of Business. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ra tu o ira na professors, o ira na sa vuli vinaka, sa tu dede me qai veivakayagataki na Kalou, ia sa vakavinavinaka na nona veivakayagataki. Mai kea na MBA dau soli tu ga i Viti vata kei Nadi, a dua na gauna caka vadua mai Samoa, caka vadua mai Cook Islands. Au sa qai mani noqu gauna i kea, au sa qai kauta me rawa ni caka tale ga na vuli ni MBA ina veimatanitu ni Pasifika, ra taukena na USP. Au vakavinavinaka me yacova mai qo, sa caka mai Vanuatu, sa caka i Solomoni, sa caka i Niue, sa caka i Kiribati, vanua vakadua ra tukuna tu ga ni na sega ni rawa. Ia me ra sa qai, me ra sa lai vuli kina o ira na veiliutaki mai na veigauna mai muri, o ira na noda ena wasa Pasifika. Au sa marautaka sara ga, au vakavinavinaka ena tikina ya, io. Au sa mani oti ina 2017, o vosota, oti sara se bera tiko na noqu cakacaka tiko i kea sa mani kerei sara. Kerei au sara na neitou talatala qase mai na World Harvest Centre na CMF, o talatala qase Suliasi Kurulo. Meu lai veivuke mada yani na kena caka na 8-year plan ni lotu, vata kei na kena tauyavu na bisinisi. O yau na lai tekivu lotu ina World Harvest Centre, noqu cakacaka o yau, oqo sa CEO tu ni Fiji TV, noqu tekivu cakacaka o yau, noqu veivuke, o yau mo dau draivataka na kedra kakana na ira dau mai vosa ena gauna ni koniferedi, ina gauna ni koniferedi na veiyabaki mai Kinoya. Au kidacala dua na siga au se tiko mai na loma ni vanua era dau lai kana yani kina. Au sa kacivi mai meu sa lai cakava vakavinaka na Kalou, vakayagataki na gaunisala da sega vakadua ni kila me na lai. Kei na nona solia tale ga na yalo malua kei na yalo vinaka me da cakava tiko na itavi. Mai kea keirau sa mani cakacaka vata na 8-year plan, qai tiko na plan ni yabaki walu ni CMF, na kena tauyavu na bisinisi. Mai tauyavu, au se cakacaka tu ga na USP, so na ka mai yaco. Oti ya 2007 sa kerei au o koya meu sa lako kina. Sega ni rawarawa, au sa mani biuta noqu ivola ni sa tatau mai na university, meu sa gole, dredre vei iratou na university me ratou solia, Ia sa qo na lako tu na lai cakacaka ena lotu, Bulou Tau. E sega na ka meda nuitaka meda na saumi kina. Sa da lako tu mada ga ena vakabauta. Ia au vakavinavinaka na Kalou baleta na bula ni vakabauta. Au sega ni qaravi vinaka na Kalou ena gauna tekitekivu, ia au raica ga na ligana, meu qai raica lesu qo nona veimaroroi. Au sa mani biubiu mai na university, au sa lai cakacaka na tauyavu na kabani. Qo qai mai tauyavu na imatai ni kabani ni lotu, me kabani vakatokai vavalagi na public company. Me ra vasea na lewe ni lotu yadudua ena kabani. Sa qai mai caka na kena ivola, e yacana vakavalagi na prospectus, sa qai mai soli vei iratou na stock exchange, na Reserve Bank, vosota, na baqe ni lavo na Reserve Bank, me sa qai vakadonui kina me tauyavu na kabani qo. Io, ni bera ya e dua na mataqali vakarau ni bisinisi, o yau mada ga au se bera ni cakava vakadua. Au sa kila sa soli sara ga mai lagi. Bale ena kaukauwa ni masu kei na lolo, ni veiliutaki tiko, da vakaliuca tiko na tamata ni Kalou ko e soli tiko vua na raivotu mai vua na Kalou. E qai mai yacana na Macedonian Global Fund. Qo na tamata e soli e dua, na soli ni lewe ni lotu, e 1,000, ke 2,000, 3,000, 1,000, 2,000, 3,000 lako cake. Ia e soli mada ga me vaka tiko me dinautaka na kabani lotu. Me yacana vavalagi beka na crowd fund. Na crowd fund, lewe levu lako mai. Io, baleta ga au sa qai raica i muri. Ia Kalou ga rawa ni cakava. Na raica i muri, tiko sara ga e noda usutu ni bula vakaitaukei. Na usutu ni bula vakaitaukei, ni taukei ni noda cakacaka vata na solesolevaki. So crowdfunding, na crowdsourcing, yacana vakavavalagi. Au sa mani qai taura ga ya me biu ena ka ni cakacaka vakailavo, me crowdfunding. E lako mai ya. O ratou mada ga na Reserve Bank, o ratou sega tu ni kila ya, ratou sega tu ni kila me ratou na vakatulewa vakacava na kena sega, keitou sa io mada ga. Qai na crowdfunding qo qai oti na tolu na yabaki. Me oti ga tolu na yabaki, oti. Koya sara ga na ilavo, ira na soli ilavo i ke, sa qai vuki me sea ina kabani vou. So sa mani mai tauyavutaki na kabani, na yacana Global Harvest Holdings Limited, ni ka e taukena na vale mai Tara, na vale ni bisinisi, commercial building, tiko na yasa ni valenilotu mai Kinoya. E mai kumuni rawa ena tauyavutaki ni kabani qo, koya na crowdfunding ya, e 2.5 na milioni na dola. Na baqe sa vakarau tu me sauma kece, me solia na ilavo me tara kina na vale qo. Qai vinakata o peresitedi ni lotu me soli mada na opportunity qo se na vanua ni vakacuru ilavo qo vei ira na lewe ni lotu. Koya sara e vakacuru ilavo e lotu, 1,200 na lewe ni lotu era vakasea, sa tiko nikua na nodra sitivikiti ni sea ena kabani qo, ko me na susugi cake tiko me na dua na gauna me na soli tubu vei ira na lewe ni lotu, o ira tale ga na taukena. Sa so tale ga mai tuba, so tale ga na kai Idia sa tiko, so mai vanua tani, o ira na lewe ni lotu ra tu mai vanua tani sa ra tiko kabani qo. Sa mani qai cicivaka tu mai ya na 2017 kei na 2018. 2018 sa gole vei Qase Levu, sa lai tukuna vua, sa tiko kece qo na ka ni cicivaki, na kena tuvatuva ilavo, na kena plan ke, sa tiko qori na veiliutaki, era sa susugi cake na loma ni lotu, era tiko na kune ni ra yalodina. O yau me sa gauna qo meu sa na vakatikitiki kina, au na veivuke tiko ga mai ena veivakasalataki. Au vakavinavinaka vua na Kalou. Vakaio o koya, solia na nona veivakalougatataki vei au. Au sa mani qai lako mai, au sa qai mai wawa. Sa qai wawa tu vua na Kalou. Vaqo, sa sega na cakacaka, sa rua mai na yabaki, sega na cakacaka qo, io sa na wawa tiko ga vei kemuni Turaga. Oti ya sa veitarataravi mai na konitaraki, sa veitarataravi mai. Sa yaco mai dua na gauna sa tukuna, au sa sega ni cakava kece, sa varauta. Ia sa qase tiko mai Bulou. Oti sa vula o Me, io, voleka tiko ni cava vula o Me, eratou sa kerei au mai na nodatou, na pati ni SODELPA. Meu lai cakava mada na nodratou review na 2019. Au sa vaqo ya, au sa vaqo ya, au na qai veitaratara tale yani. Au sa qai vakasama tu o yau, au sa qai masu, Turaga, o yau sega tu ni dua na ka au kila ena politiki, au sega vakadua. Qo ira tamata au raici ira cake. A cava meu qai lai cakava tu o yau i kea, a cava meu lai tukuna? Na duidui sa tiko, kevaka au qai vola e dua na ka qo, sa dua ga vei rau na kauti au ina mataveilewai. Cava meu qai lai saga? Au qai rogoca vakamatata na domo ni Kalou vei au. O yau veikacivi iko. Keu sa veikacivi o yau, au na veiliutaki vei iko. Dua mada na gauna ni wawa, sa rogoca oti, se vakasama tu mada ga. Oti au sa qai vaio. Sa vaio, sa mani caka ya na vula o June. Sega ni rawarawa. Tiko na dredre, so na vosa tau. Ia au vakavinavinaka. E a matai ni ripote meu vola, me kau tuba, sega ni loma ni lotu, me kau tuba, e tekivu ina vosa ni Kalou, cava ena vosa ni Kalou. Au vakila sara ga na veiliutaki ni Kalou, Turaga na Yalo Tabu, na kena vola ya, baleta sa sega ni o yau. Sa duatani na rara, ni buturara ya, buturara ni politiki. Me qai kauta mai, meu lai arbiter ena cakacaka ya. Sa oti ya, au sa qai tukuna qo, Turaga, au sa vakarau ni release-taka, au sa qai commit-taka, au sa qai masulaka, me sa qai vakau. Sa qai tukuna vei au na Kalou. Baleta na ka au vola, ena sega, era sega ni rawarawa na kena ciqomi, ena tiko na kena gauna me na qai ciqomi kina. Io, o iko ga na qai sarava tiko na ka ena qai yaco. Au qai vakavinavinaka vua na Kalou, sa qai sarava tiko ga mai na liga ni Kalou, na nona vakayacora na veika e volai ena ripote ya, na qai raica lesu na ka e volai ena ripote, me ra kau vata mai, me da kau vata mai na lewe ni vanua, na dredre ni bula ni veiliutaki, kei na kena vinakati me da vakarautaki ira na veiliutaki mai muri. Kau vata mai na marama kei ira na gone, ira na tabagone, me mai ia na veivakaduavatataki, me ia na cicivaki. Ia vua na Kalou ni rawa me volai vaka, sega ni kau ina mataveilewai me dua me lai, me kauta me lai veilewaitaki. Vakavinavinaka ya. Oti sara ga ya au sa mani, ripote ya au sa mani kacivi mai ena Pacific Islands Forum Secretariat. Meu lako mada yani meu lai interview. O yau sega ni dua na ivola ni kerekere, sega ni dua na ka au biuta i kea. E dua ga e tiko i kea, keirau veikilai, au qai tukuna meu lako mada yani. Io, ratou na dau ni fika i Viti na accounting firms, auditing firms, o ratou rau na kena veiliutaki liu e rua, o rau tale ga rau interview-taki. Me qai soli tu vei au, au sa baci masu tale, Turaga, o yau sega ni kila tu dua na ka ena regional development, au sega ni kila tu dua na ka ena, e ka au kila ga na cakacakataki ilavo, na vakatubu ilavo. O na cava mo qai lai cakava i kea? Se baci tukuni tale vei au, o yau qori noqu veikacivi, au na cakava, iko sa raica na ka au sa cakava vei iko, na ripote sa cakava oti. Lako mada, lai tani lako tu yani, sega ni dua na ka au kila ina area. Sa vakavinavinaka vua na Yalo Tabu, veiliutaki tu, Au sa mani qai lai cakava na restructure ina Forum Secretariat, lako na veiveisau, veisautaki na so na itutu i kea, oti dau me ono na vula, ratou mani kerei au tale me tiko ono tale na vula, oti ratou sa kerei au sara meu sa apply-taka na cakacaka ya, au qai tukuna ya, isa dou vosota, au sega ni rawa, baleta o yau a cakava, o yau a lako mai cakava na kena vakadidike, au vola na kena ivola, au cakava kece qo na kena vakatutu, e sega ni dodonu meu na apply-taka. Ina gauna tale ga ya, ratou sa vaqara yani na Forum Fisheries Agency, ratou sa rogoca so na ka sa caka tiko mai kea, ratou vinakata tale ga mai caka i ke, ko sa mani qai caka kina ya, au sa mani biubiu mai na Forum Secretariat, au sa lako mai na Forum na Fisheries Agency, meu mai tekivu i ke na vula o Maji na yabaki sa oti, sa yaco o corona, au sa mani tu mada ga mai Viti, vula o Julai, au sa qai yaco mai ke. Au sa mai tiko, au sa qai kila cava vu noqu lako mai ke, na cakacaka ni Kalou i ke gadrevi me vukei. Au sa kila na gauna oqo, qo meu mai sega wale ga ni cakacaka ena Forum Fisheries, but na gauna oqo au sa kila o yau na Forum Fisheries qo me baleta na kena vukei na veimatanitu ena noda Pasifika e 17, na nodra rawata mai nodra bula, nodra rawa ka, na lewena mai na ka ena tiko ena loma ni wasawasa. So sa vakavinavinaka vei keda me tu kina, me veivuke kina, baleta me ra na rawa ka, baleta na ka ni loma ni wasawasa, ke maroroi vinaka ena tubu tiko ga. Lailai mai na qele. Baleta ni wasawasa na kila, na ika era na veilakoyaki na veivanua kece ga. Kevaka ena tiko era maroroi na dua na vanua, era na lako vata tiko mai na dua na vanua ya. Era na masucu tiko ga, ena toso tiko ga. Dina ga ni sa mai levu na ka eda raica na dredre ni veiveisau ni draki. Io, na ka eda na rawata mai wai e baleti keda na Pasifika mada ga qo na kena, ira na kena dau ni vakadidike era tukuna ni rauta tiko e 3 na bilioni na dola na ka e tiko e wasawasa me baleti keda na Pasifika. Sa mani baci dede tale noqu vosa, Bulou. Ia, sa mai. Totoka, totoka. Ia, koya sa mai tiko kina ko i sara vinaka. Oi, raica na ka sara ga qori a lako tiko mai na noqu vakanananu, niu raici kemuni ni o ni sa vakabula tiko mai Honiara, ena yanuyanu levu o Guadalcanal. Ia qo sa qai matata na nomuni lakolako. Ia dua ga na ka e talei, tau na vanua kece o gole kina, o sega ni vakasega. Dua na ka ya e keimami vulica sara ga, e dina ni o tukuna vei iko ga tau, qo na vanua au sega ni rawata, qo na vanua au sega beka ni kila. Ia na yalo e tiko vei iko tau, o ciqoma ga na itavi e lako mai vei iko, mo tosoya tiko ga na veikacivi ni Kalou. Sa rogorogo vinaka dina. Vinaka vakalevu tau na nomu veivakauqeti. Au vakasamataka sara na turaga nodaru qasenivuli beka mai na University ni Ceva, au kila ni da dau sota tu beka na, mai Laucala, o Professor Epeli Hau'ofa, ena nona dau vola e vuqa na ivola, me baleta na wasa Pasifika. E dau talei na nona tatadra na turaga ni Toga oqo, ni vakayagataka o koya na wasawasa e sega ni ka me vakalatilati vei keda. Na wasawasa e dodonu meda tadolova yani, meda kauta mai me umana vata na noda toso. Na nomu talanoataka tiko tau na veika me baleta na ika, kei na nomu sa laki cakacaka oqo ena Forum Fisheries Agency, sa rabailevu sara na nomu cakacaka ena tubu e vakayacori mai ya na Stock Exchange, mai na, au valataka oqo mai na 9.3 na milioni ki na 21 na milioni. E sa totoka dina na veika o vakayacora tau. Ia na cava mada na nomu ituvatuva sa tu qo i matamu ena nomu sa mai qarava oqo na FFA se na Forum Fisheries Agency ena vuku ni veiwekani e tiko oqo ena wasa Pasifika? Totoka dina tau. Vinaka, Bulou, keitou na gauna oqo na kena, na kila tiko na veika e talanoataki tiko vakalevu na veiveisau ni draki. kei na kena sa na ka e yaco tiko vei keda na Pasifika. Au vakavinavinakataka ni gauna oqo sa na laurai tiko na FFA ni dua vei ira na mataqali cava beka, na o ira na institution beka o koya era sa tiko ena Pasifika, ko ra na vukea na bula raraba. O yau raica tiko na bula vei ira tabagone kei ira na marama. Ni da raica na ena qoli, na qoli wavoki tu ga ko da raica na coastal fisheries. Ko ira ga na noda marama. Io, ni da mai raica na veiliutaki ena bula ni ka ni qoli, na ka ni matanitu, era sega sara tiko ni ra vakaitavi kina vakalevu. Au kila e dua na yasana keitou na raica tiko, me keitou na veivuke kina, nodra vakayagataki, me rogo tale ga na domodra na marama vata kei ira na tabagone. O ira oqo era na mai veiliutaki mai muri. Sa dodonu me ra na vukei ena nodra na vavarautaki, ena nodra veiliutaki kina. Na ka me na rawa mai ena ka era taukena nodra matanitu, me na rawa kina vei ira na bula vinaka mai na gauna mai muri. Me qai lako na kawatamata oqo, sa biuta tu mai e dua na vakatagedegede ni bula e vinaka, vakailavo, vakatamata, vakaveiwekani. Ena veigauna mai muri, me kua tiko na mai veivala, me kua tiko na mai da saga tiko ga na noda ka lalai, me da na raica kece, da raica kece na veiyasana kece ni ka, na tubu kei na kalougata me vakatautauvata vei keda kece. Ia, ke me rawa ni caka ya ena bula ni ka eda taukena ena wasawasa, kei na ka o ni tukuna me baleta na bula ni veiwekani vakamatanitu ena Pasifika. Ena, me yacana beka na regionalism, e? Io. E mai dua, e mai kauti kece mai vakavoleka. Me da kua ni saga na wasewasea. Ia. O iko na kila, da na qai lako yani na veibuturara ni veitalanoa ena vuravura lelevu, ena UN mada ga. Na ka eda kauta yani vata yani ina dua na soqosoqo vaqo na region. E kaukauwa cake mai na, kevaka da na dui sasaga yadudua, sasaga o Viti yadudua, sasaga o Kiribati yadudua, sasaga o Tuvalu yadudua. Ia, baleta ni da lako vata yani da dua kece ga na domo e rogo, 17 na domo e domo vata, kena rogorogo vinaka, na kena rogo levu, na nodra na raica mai vakavinaka, o vakayalomatua o ira na veiliutaki ena veibuturara ni veiliutaki lelevu e vuravura, kei na kena kau mai na iyau me na mai vukei kina. Sa tau. Au taleitaka sara ga na ka o wasea, e, baleta na noda cakacaka vata, e, me kua na tatawasewase. Vica tale ga na ka au vulica na nomu wasea tiko nikua, e, na nomu toso tiko na nomu tabana ni cakacaka. O vaka mo vakarautaki iratou tiko mai na qai muri mai, e? Oya dua na ka au vulica sara ga vei iko tau. Ena noda cakacaka tiko, kila vei ira beka na vakarogo tiko mai nikua, ena itavi lelevu lalai eda veiqaravi tiko kina, me tiko vei keda na noda rai, e, kevaka eda nanuma meda toso tale, ia da vakarautaki ira vinaka mai na tiko mai, da toso. Da lai cakava tale dua na veisau kei na toso ki liu, e sa totoka dina tau na ka au raica ya. Dua tale ga ya na ka au raica ya na solesolevaki. Au sa nanuma tiko me vaka sa tukuna tiko yani o Lavo, e, o Tomai Rokobati. Ena rogorogo vinaka ni nomuni vakamacala nikua. Qo sa gole tiko mai qo vaka sa ra laveliga tiko mai na vakarorogo. Era sa na lakolako qo sa ra na kerea. O Ratu Mesake Seavula Nawari, me sa na gole tiko mai na veimacawa me mai vosa tiko vei keda. Na kena rogorogo vinaka i noqu weka. Kevaka mada ga vakaduadua na vula, keimami na taleitaka sara vakalevu. Kila na cava tau, ni o daru veitalanoa sara ga ena vosa vakaitaukei. E sa totoka dina, rogorogo vinaka, qai matata na veika o ni vakamacalataka. Taura mada ya na nomu lesu tale ina vanua ni musu ilavo, na vanua ni FNPF. Au kila ni vuqa vei keda na sema tiko mai nikua, eda kila vinaka na vanua ni cakacaka oqo. Ia na nomuni vosa ni vakasala, o vakalutuma mai e vica na bomu lalai e liu. Au vakila na kaukauwa ni bomu ya, Tau. Au kila ni na vuqa vei keimami, keimami na taleitaka me keimami na rogoca na nomuni nanuma. Au kila ena tu na nomu tatadra me na vakavinakataki na veiqaravi ena tabana ni musu ilavo mai Viti. Me vaka ni vuqa vei ira na vakarogo tiko mai qo, eda musu ilavo kece tu. Ena tekivu na gauna da cakacaka mai kina, na gauna eda tu vakataki keda kina o Viti, me yacova mai na gauna nikua. Au kila ni na tiko vei kemuni, Tau, na nomuni tatadra ena vuku ni noda qaravi na lewe ni vanua. Ni sega wale ga ni vei keda na iTaukei, vei ira kece tale ga na lewe i Viti era dui kai. Ia dua tale na ka au nanuma tiko, Tau, me baleta na ika. Baleta beka ga niu marama ni Kadavu, ena levu kina noqu taro me baleta na ika, Tau. Au dau vakasamataka, Tau, ena vuku ni dua na matanitu qo dau taleitaka vakalevu o Palau. The Republic of Palau, ena nodratou matanitu lailai, ia na nodratou sa vinakata o ratou me ratou sa cakava e levu na vei nodratou yanuyanu me vaka me sa conservation areas, e. Levu na ka au kila ni da na vuli kina vei ratou, ena nodratou saqati ira tiko na veimatanitu lelevu me vakataki China, matanitu Amerika, kei na matanitu o Japani, na nodra gole tiko mai me ra mai vakasaqara na tuna, e. Ia dua na ka, Tau, cava beka na nomuni rai ena vuku ni na nodra sasaga tiko mai na veimatanitu lelevu vaka oqo, ena nodra mai qoliva tiko beka na noda wasawasa? Me vaka ni da kila oqo e dua toka na ulutaga levu. Kevaka mani lakolako na sega ni au sauma rawa beka nikua baleta ni ulutaga vaitamera, rawa ni dua beka ga na nomu vakasala lekaleka ga se cava na nomu rai ena vuku ni noda cakacaka vata na veimatanitu, eda matanitu lalai, eda raici ira cake tiko na veimatanitu lelevu oqo ena nodra lako mai ra mai qoliva tiko na nodatou wasawasa. Se cava nomuni rai, Tau? Na vakalevu, Bulou, na taro vinaka. Qori sara ga e tiko ena loma ni neitou cakacaka ena Forum Fisheries Agency. Ena FFA e sega wale ga ni veivuke ena soli vakasala na kena qarava na matanitu yadudua me baleta na nona qoliqoli. E vukea tale ga na matanitu na nodra kunei o ira na dau mai qoli butako. E tiko vei keitou i ke na ka e yacana na Regional Fisheries Surveillance System. E vakayagataki na satellite me na kunea kina o ira na dauqoli na veiwaqa era tiko ena loma ni wasawasa. E yacana tiko na EEZ, so na economic zone, kei na high seas, o koya tiko yani dakuna ko vana tiko kina ika lelevu. E tiko tale ga ena veivuke o rau na matanitu Australia kei New Zealand, nodrau waqavuka, na waqavuka ko dau vakayagataki me wavokita na noda qoliqoli, na kedra kunei na o ira dau, o ira na siwa butako. Ia sa tiko ya, sa qai dau vakau na itukutuku vei ira na veimatanitu me ra na raica ya. Io. Ko na ka ni tukuni tale tiko ga qori me baleta na veimatanitu era yacadra na flag states, se soli vei ira ena kuila ni matanitu ya me ra na lai siwa se qoli ena loma ni nodra qoliqoli. Era na sauma tiko e so na ka me baleta na laiseni me ra rawa ni lai qoli kea. Ia na vakatau sara tiko ga ena matanitu yadudua na era na via cakava. Nodra na kena ilavo me ra na dau solia me ra na sauma o ira na lai qoli yani kina ena sau ni laiseni. Io. Koya keitou na dau veivuke kina keitou me ke vakatautauvatataki na, ia, baleta se yaca na vavalagi na harmonization. Baleta me kua ni dua, keitou sau lailai na matanitu ya, keitou sa na lako ga i matanitu ya. Se, oya keitou na matanitu qo e sega sara ni kune vakalevu i ke, levu na ika dau vinakata vaka na tuna. Io, so na neitou siga i ke, keitou sa na solia vei iratou na matanitu i yasana kadua, kemudou rawa ni lako tale ga i na lai qoli yasana kadua. Ko na mataqali veivosaki vaya, keitou na rawa, keitou na dau vinakata me keitou dau veivuketaka na kena veivosakitaki, na kena vakadonui, me gauna na qai lako kina vei iratou na mai Korea, mai Japani, mai Amerika. Io, e tiko ya, e tiko e dua na association, na commission. E dua tiko, e tiko ya na commission, e yacana na Western Central Pacific Fisheries Commission, WCPFC. Koya qo era taukena na 17 na matanitu, so keda na matanitu va Pasifika, vata kei iratou, o ratou tale ga na dauqoli kina. Wili tale tiko ga kina o Amerika, o Indonesia, o Philippines, o Korea, o Japani. Ia. O vata kei iratou mai Europe, na European Union. E dau ia kina veivosaki qo, keda sara ga e dua na matanitu, sa na qai vakadonuya e vica na siga e vakadonui mo dou mai siwa kina neitou wasawasa, e yacana tiko ya na Vessel Day, Vessel Days, e, io, vata kei na isau me na qai saumi. Koya tiko kece ya. Na noda dui vakatulewa sara ga ena veimatanitu, o koya na vakatau ina ilavo ena rawa mai. Io. O koya au nanuma kina o yau, e dina e bisinisi saulevu toka, e bisinisi lako cake, lako sobu na ilavo e rawa mai kina, na valagi na risk. E lako cake, e lako sobu tiko na cash flow se na ilavo, kena ibalebale na risk e tiko i cake. Io, e sa, io, dodonu meda na tekivu, meda na raica na iTaukei se rawa ni da na gole yani na bisinisi ya. Na bisinisi ni vakamau, vata kei na dua tale na bisinisi levu mai yasa ni vuravura, tale dua na vanua ena vinaka cake sara. E yacana valagi na partnership. E a vanua vinaka meda tekivu kina. Au raica tiko e Viti, kena bula vakabisinisi e rawa sara ni veivuke kei na veisau na lawa, me na vakaukauwataka me tiko na partnership. Me kua wale ga, baleta da raica tu mada ga qo so na bisinisi, au sega ni tukuna vakacava, baleta da raica mada ga na bisinisi mai Viti. Na bisinisi sara ga e rawa ni cakava na kai Viti, sa mai ra mai cakava tu qo na kai China. Na cicivaki ni valenikana, na cicivaki ni sitoa. Na bisinisi ya dodonu me vamaroroi e so mada ga me nodra na lewe i Viti. Sega wale ga ni taukei, baleta na lewe i Viti. Baleta o ira na lako tu mai qo ra mai caka bisinisi, iko na raica tiko. Vakabibi o ira na kai Esia. O ira na volitaka ga nodra bisinisi, volitaka i liu nodra bisinisi vua e dua tale na kai Esia. Ke sa sega ni rawa, sa qai volitaki vua e dua e sega ni Esia. O keda meda na raica sara vakabibi ya. Ke dua me rawa na matanitu ena me veiliutaki me na raica. Me solia na opportunity ya vei keda na kai Viti, na iTaukei kei Viti, meda cakacaka vata kei ira na lako mai, me tiko tale ga e dua na valenivolavola e Viti, me na rawa ni veivuke na soli vakasala, baleta me lako mai o koya, lako mai tuba, me kua ni mai nanuma o koya me sa na nona kece ga na ka. Baleta na tiko qo na bisinisi, na vuravura ni bisinisi, na vuravura ni caka ilavo. O koya ga e rawa, koya na rawata vakalevu na ilavo, o koya ga ya ena rogo tiko na domona. Ia, me na vakatautauvata tiko na kena cicivaki, e. Baleta e levu na bisinisi da raica mai liu, e sega ni mai cava vinaka ni ra mai partnership kei ira na iTaukei vakabibi. Baleta iTaukei e kau tu ga mai na bula ni taukei ki na loma ni bisinisi. Sega, na bisinisi e duatani, na bula vakaitaukei e duatani. But e rawa ni vukei na iTaukei me bulataka na bula bisinisi dina. Ia. Koya na, ia. Totoka, totoka. Tau. Keimami sa matalau, era levu ko ra sema tu mai qo. E vuqa vei ira dodonu mera sa moce, Baleta ni sa bogi levu, o ratou na tiko mai Amerika, dodonu mo dou sa moce, Joey, o Miri Secati, e se waqa toka ga mai qo na matadra ena nodra taleitaka na nomuni vakamacala tau. E sa gole tiko mai qo e vica na taro. Kevaka e so era vinakata me ra na veitaratara yani vei kemuni, na gaunisala cava mada e rawa ni ra veitaratara yani ena vuku beka ni email, kevaka o ni vakadonuya e so era via vakatataro vei kemuni? Vinaka Bulou, na email e vinaka, io kila ya na Messenger e rawarawa sara. Kevaka me qai veitaratara ga mai ena volamata, ena Facebook, volamata, io. Ena Mesake Sevula, io. Oti ga ke qai veitalanoa e dudua, qai me qai laurai kea na cava me kere veitalanoataka. Ena rawarawa sara, io. Totoka sara ga, totoka. Me vaka mada ga ni daru veitalanoa tiko qo, au sa biuta sara ga na yacamuni tau na Mesake Sevula ena noqu vatavata ni Talanoa with Doctor T. Ke balebale vei kemuni na taro tiko mai, o ni na vinakata mo ni veitaratara vata kei tau Mesake, ni gole ga ena Messenger, ni vaqara ga na yacana sa tiko ena noqu ivolamata, ni tabaka ga na vakasarimariba, o ni sa na curu sara ga yani ena nona vatavata ni veitalanoa, ni sa na rawa ni solia sara ga yani kina vua e so na nomuni taro. Vakauasivi qo tau, e vuqa era taro tiko mai qo ena vuku sara ga ni veitalanoa totoka ni vakamacalataka mai qo. Matai, na tabana ni vuli o ni a vakamuria mai, veivakauqeti vei ira na itubutubu ena vuku ni gaunisala o muria mai ena vuli o sa lai cakava ena university. Na kena ikarua, ena vuku ni noda iyaubula, ena tabana ni cakacaka o ni sa cakacaka tu kina qo. Kei na kena ikatolu, ena noda bula sara ga vakabisinisi na kawa iTaukei. Ko na tolu na ulutaga qo tau, sa tu qo na neirau itatadra. Kevaka o ni vinakata, o ni vakadonuya, ena qai vakau yani e dua beka na kamunaga vei kemuni ena yanuyanu totoka o Guadalcanal. Kevaka o ni gadreva mo ni gole ga mai ena veiyadua na vula, veiyadua na macawa ena dua na vula, keimami na marautaka sara ga tau, me keimami rogoca na nomuni vakasala, baleta ni tarai keimami sara ga vakalevu, tau, na veika o ni wasea, veivakauqeti, e veivakayaloqaqataki. Ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa nikua tau, e tiko tale e dua na ka o ni vinakata mo ni wasea ena nomuni vosa ga ni veivakayaloqaqataki vei ira na iTaukei era vakarorogo tiko mai qo ena veiyasai vuravura? Vinaka vakalevu Bulou. E dua ga na ka au vakasamataka tiko qo, vinakata meu na wasea ga ni bera ni oti na nodaru veitalanoa, me baleta na bisinisi kei na bula raraba, vakabibi na noda bula vakailavo. Au sa kerea me sa kua mada ga na dinau. Me sa kua na dinau. Na dinau e sa na kauti keda ga ena dua na vanua ca. Meda bula mada ga ena bula ni maroroi yau. Ke na bula ni maroroi yau, ena gadreva me veisau na noda vakasama. Noda vakarau ni vakasama. Ni da qai vakarau ni taura vaqo e dua na ilavo, na keda isau ni dua na macawa, dua na macawa. Taumada meda vakasamataka e vica au na maroroya. E vica au maroroya, e vica au qai vakayagataka. Io, o yau na, o na raica tiko nikua Bulou, levu na ka ga au veiwaseitaka na bula au sa bula mai kina, au sa cakava mai. Io, qo na bula e veivuke sara vei au ena bula ni maroroi lavo. Na saving, e? Io. Na bula maroroi lavo. Tekivu, e veisautaka tale ga noqu vakasama. Keda kece na maroroi e dua na ka. Dua na ka vakabibi na ilavo. Au sa marautaka sara ga baleta qori dua na tabua levu na vaka au tiko mai Hawaii, au sa marautaka tiko qo. Io. Na lavo. Io, keda marautaka ni bera ni dua na ka eda taura, ni dua na ilavo, vakabibi dua na ilavo levu. Io, vakalailai sara ga, sa tataro tiko ga, vakalailai ga sa mai tu e dua na yalo rarawa, so na gauna luluvu, so na gauna vakalomalomani keda. Baleta sa vakatotolo ga na kena oti. Io. Baleta ya ni da sega ni dabe, da vakasamataka, da cakacakataka i vei me biu kina ilavo. Vakabibi da sega ni vakasamataka i liu me liu duadua e cava me maroroi. Baleta na mataqali vakasama ena vuravura nikua, e liu mada ga, me vakayagataki vakacava na ilavo oqo. Se na kena vosa vakaperitania, consumption mentality. E sega sara ga na investment producer mentality. Ena qai rawa vakacava na bula rawarawai? Io, o yau ko tukuna tiko, au qai rawata vakacava me rawa niu bulataka, me sa noqu, me tiki noqu bula na veigauna. Gole tale na iVola Tabu. Ena Malakai wase 3 tikina e 10. Soli mada ga na ka nei Jiova i liu. Soli mada ga na ikatini i liu. Matai ni qai taro tiko vaqo na ilavo sa vakasamataka sara ga. Baleta na bula au raica mai veibubu. Lesu tale na bula tubu cake mai kina. Ni qai taro tiko na ilavo ni sitoa, sega ni nona sale, sega ni ilavo kece rawata, nona tubu. Na 10 na pasede na maroroya tiko o koya meu kauta i valenilotu ena Siga Tabu. E dina au taubale mama ni aua, qai lai vono tale, mama tale ni aua meu yaco i valenilotu, ia na tule tiko o koya meu kauta tiko. Au raica tiko mai kea na dina ni kaukauwa oqo. Soli na ikatini. Au sa maroroya na ikatini. Next 10%, ia, 10%, ia, ka mada. E 100 na dola. 10 na dola na ikatini. Na ikarua ni 10 na dola na ilavo maroroi. Noqu saving. Au se vo tiko ga vei au 80 na dola meu na vakayagataka na ka kece ga au vinakata. Keu dabe sobu au vola tiko na ka au vinakata, au qai vola tiko ena vica beka na kena isau yadudua. Vanua ga sa na yaco kina 80 na dola, au sa na rauti au i kea. Baleta ga ni kevaka au sega ni vola, au kauta wale tu ga na 80 na dola na sitoa, ena lai tinitini ga, levu na ka au vinakata, lailai na ilavo. Oti. Koya me da, kevaka da vinakata na bula rawarawa, da muria mada ga na ka da vakavulici mai kina. Da tukuna tiko ni da tamata lotu vaKarisito, ia me da muria na ivakarau vakabula vaKarisito. Bula ga qo ena qai vukea na noda bula na veitabana kece ga. Da na qai bula ena maroroi ilavo, oti ya, tiko na ilavo iko na vakayagataka. Na ilavo iko na maroroya na nomu saving. Kua sara ni tara, au raica mai ya, au sega vakadua ni tara me yacova na gauna sa tiko kina e dua na wase ni ilavo, meu sa na rawa ni taura, lai volia kina e dua na property, au lai volia kina e dua na motoka, au lai biuta meu term deposit. Ia. Koya ga ya koya na leqa tiko kina Fiji National Provident Fund nikua. Ni dua ga na leqa da ciciva tiko, dua ga na leqa da ciciva tiko. Na ilavo ya dodonu me tu vakarau ena gauna me da qai vakacegu kina. Dina sara. Sa mai dua tale noqu vunau ni tini na noqu. Emeni, emeni. Vinaka, vinaka vakalevu tau. Me vaka keitou dau tukuna mai na sauca, emeni wadu, emeni wadu, e balavu na emeni. Sa yawa du, sa yawa du, sa yawa du. Isa, ra vakavinavinaka tiko mai qo na vakarogo tiko mai vei kemuni kece na vakarogo tiko mai, sa kamikamica dina na veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Au gusuki keimami tiko na 100 vakacaca keimami sema tiko yani qo tau, ena neimami vakavinavinaka vei kemuni na nomuni turaga osooso, ia o ni solia na nomuni gauna me daru mai veiwasei nikua me mai tarai na neimami bula yadudua, tarai na neimami bula vakamatavuvale vei ira na itabagone, o ni cavuti ira tiko na marama, o ni cavuti ira tiko na itabagone. Sa rogorogo vinaka dina me vaka ni da kila ni vuqa na gauna ira na marama kei ira na cauravou, na goneyalewa, e sega soti ni dau rogo na domodra ena vuku ni veivakatulewa eso e dau vakayacori ena noda itikotiko, e sa totoka dina. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni tau, au sa vakanuinui tu ena vula i cei sa vakarau lako mai qo? Se vula i kelikeli. Vula i kelikeli. Raica, dodonu me ququvusi, vula i sevu. Io, dou, io, vula i sevu, io, vula i sevu, io, vula i sevu. Donu. Ena vula mai qo i tau, se vula i kelikeli kei na vula i gasau. Mo ni qai gole tale ga mai. Kevaka e donu vei kemuni, mai dua tale mada na aua ni veivakayaloqaqataki kei na veivakasalataki keimami na marautaka sara vakalevu tau. Vakavinavinaka yani, vakanuinui vinaka vei kemuni ena nomuni siga Vakarauwai, ena tauni rairai totoka mai Honiara, ena yanuyanu o Guadalcanal. Na vakalevu, naka. Vinaka vakalevu sara, vakamoce sara tu yani, vakanuinui vinaka tau. Moce mada. Ia, naka, naka.